Oke, di sini ada crankcase sebelah kanan motor Astra Grand ya bro. Ini bagian kopling, coba perhatikan filter olinya ya. Filter olinya seperti itu ya bro, ini banyak residunya. Ini yang menghambat oli naik ke head ya bro. Dan akibatnya tuh noken asnya aus. Tuh aus ya ini. Ini aus. Templarnya juga ikut aus ya ini. Aus. Ini yang menyebabkan motor menjadi gelitik ya bro, atau suara berisik seperti itu.